Makan dipajeg. Boleh itu duit orang. Bini gua, kan bini gua mah kagak dulu, udah kagak. Lah emang sama yang nanyain. Lu ngomongin bini lu. Lu aja yang bodoh. Lah gua jangan so ngomong-ngomong soal Fatimah. Fatimah mah nggak bakalnya demen sama di situ. Orangnya budeg. Jemol juga sama saya. Kata dia. Kata saya. Tadi itu juga yang digosok. Yang motor mana tuh? Pelek mah masih itu dong. Leh, hah? Apa? Leh. Ngapa? Leh. Buset. Keren banget apa tak? Karena orang udah nyaut. Saya kan capek nih nyuci motor Pak Lurah. Lu gak suruh nyuci motor, kesel lu. Lah bukannya kesel, ya capek. Ngerokok belon, makan ya sudan belon. Lu udah makan lo? Ya kalau udah makan masa nanya ya belon, Pak Teh. Makan di mana? Ya makannya belon. Ya buat juga lu, gua mau belon. Lah sama. Nah, apa sama belon makan ya? Belon. Ya, mau makan duitnya kagak, Pak RT. Ada kemarin jatah. Sebetulnya sih buat ansip 3. Dikasih 5.000, ya setak gua kasih sendiri. Yang lain lu nggak bagi? Tuh, denger kan? Ya kagak, duit cekak. Kalau belum makan loh. Makan nasi? Nanti. Ya udah Ucus lapar, makan kagak bisa jaga satu sama Ucus. Dari apa? Mau jadi begini gue ya? Ya bisa jadi orang jadi obatin, masa apa? Bisa aja. Lu udah ketemu belum? Ya udah, orangnya udah ada di kantoran dalam. Fatimah. Hah? Fatimah. Fatimah apa Lurah? Di mana? Di dalam. Lagi ada tamu. Dia nggak nanyain gua. Lah kagak, nanyain. RT kemana Mali? Saya bilang mungkin agak telat Pak Lurah. Nggak, kata Fatimah. Lurah. Lurah di dalam ngomong. Dia mau kemana dia? Lah emang ada dinas di kelurahan, ada tamu soal jual tanah. Tuh. Dia. Akhirnya dia kemanain? Lah masih ada di dalam, lagi duduk ada tamu. Fatimah. Lurah. Lurah. Dengar lu ngomong lurah? Lurah, Fatimah mana sih? Dia ke pasar. Kagak kemana-mana, ada di bangku. Lagi nerima telepon, ada tamu bakal mau datang kemari. Terus dia apa katanya? Ya katanya, silakan aja, saya tunggu sampai jam 1, saya mau berangkat ke kecamatan, kata Pak Lurah begitu. Fatimah ngomong gitu. Pak Lurah. Pak Lurah, Lurah. Lih, gue heran, Lih. Gua yang heran sama lu. Lu heran sama gua. Kok lu tahu? Ya, belum saya tahu, gua orang denger. Lu tahu lu? Aduh, gua seminggu ada nih. Nggak ketemu-temu dia nih. Minggu. Ketemu siapa? Lah gua udah tua, kuburan pikirin, jangan bilang gua. Tempo hari doang dia udah pernah ke rumah itu kali-kalinya. Lihat. Siapa? Siapa? Ada. Ini siapa? Ya, banyak sih gue ajak makan bakso. Udah, nggak lupa. Makan dipajeg. Boleh itu duit orang. Bini gua, kan bini gua mah kagak dulu, udah kagak. Lah emang sama yang nanyain? Lu ngomongin bini lu. Lu aja yang bodoh. Lah gua, jangan so ngomong-ngomong soal Fatimah. Fatimah mah nggak bakalnya demen sama di situ. Orangnya budeg. Jemol juga sama saya. Kata dia. Kata saya. Tayul itu loh. Buset, tayul bagaimana sih? Yang ngomong gua di sini. Nih, gua heran nih. Ini baru nih, bukan baru dia baru berapa hari ini dah. Gua heran terbayang-bayang aja sama dia. Ngomong soal di Ngempang angguran. Ke sono? Di Ngempang. Ke rumah orang tuanya? Di Ngempang, ngomong sono di Ngempang ada ikan emas. Lu tahu rumahnya? Di Ngempang mah tahunya amat. Termasuk rumah orang di Ngempang. Lu kapan pergi? Lah nggak pergi kemana-mana. Fatimah mah di rumah. Lagi dia mikir lah ngaca, demen orang. Gua udah bikin surat lu ini. Lah bodoh, mau bikin apa kek? Tuh. Nih buat dia nih. Ini gua bacain ya. Lu kuping lu aja tuh, urusin lot, jangan belagu. Ini boleh ngetik. Kuping lu urusin tuh. Lah itu. Iya itu mah ini. Ini yang gua omongin ini. Fatimah adikku yang tersayang. Iya. Baru kali inilah Abang RT. Buset. Inilah baru kali inilah Abang Budeng. Melayangkan sepucuk. Pucuk apa ini? Pucuk ninja. Makan asam sayur terus. Pucuk surat. Sepucuk surat di pangkuan Fatimah. Gue rasanya udah pengen muntah aja nggak tahu ini. Hah? Itu maksudnya buat apa tuh surat? Fatimah. Ya terus Fatimah mau diapain? Udah kejar budak juga. Hahaha. Kali-kali aja nih mana namanya gue usaha. Motor pelurah kagak bahan, kelar gue itu ngomong sama lu mulu aja. Kamu dipakai aja gue yang repot. Ntar lah, ntar ini. Surat, sono, biasa lah. Lu ada. Nggak ada waktunya, nggak ada. Ongkosnya ada. Waktunya nggak ada, saya suruh cuci motor pelurah. Kalau mau pergi, pergi aja anterin sono. Tuh. Pak RT udah lama ada main sama Fatimah, Pak RT? Kan mana bodong ya? Bodong sakit. Nganterin surat. Sakit. Saya juga bisa, nggak apa-apa. Itu motor bisa cuci belakangan. Saya aja yang nganterin nggak apa-apa dah. Saya kan anak gua pertama dari Pak RT. Gua tahu lu sih lagi nggak sempet. Enggak, ini udah kelar, gampang kan bisa cuci lagi. Bisa saya yang nganterin Pak RT. Bisa saya aja dah. Saya aja yang nganterin dah. Pak RT jangan bercanda dong. Saya kan orang percaya Pak RT lagunya. Nggak mau nganterin? Ya, iya Pak RT. Saya pakai baju dulu Pak RT, pakai baju dulu. Ya, sebetulnya tadi gue saya mau, cuma saya pengen tahu doja hati Pak RT aja. Jadi nganterinnya kasihin Fatimahnya langsung apa kasihin emaknya? Hah? Kasihin Fatimahnya, emaknya, kasihin emaknya Fatimah langsung apa? Ini suratnya. Kasihin Fatimah? Siapa? Itu surat. Kasihin buat Fatimah. Lah iya saya ngasihin Fatimah itu surat. Fatimah nih. Dah ini baju. Baju nggak akur kancingnya Pak RT. Gak usah gede-gede Pak RT ah. Ini main saja jangan. 7, 8, 9, 10. Pak RT buseng dia kok gedean kok Pak RT ah. 100. Pak RT banyak banget. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200 cukup kan? Ya, nggak bisa gitu juga cukup Pak RT ah. Cukup. Saya jadi kagak enak tadi kata. Ini cukup kan 100, 100? Ya kalau emang dihitung cukup ya cukup Pak RT. Jadi nyusahin buat Pak RT saya jadinya nih. Nggak apa-apa ya, duit gampang dicari. Nggak apa-apa ya. Ini kan demi kepentingan Pak RT, coba kalau nggak saya. Dikasih bodong, kalau nyampe, kalau kagak. Lu nyampe nggak bakalnya? Sumpah saya mau. Itu yang hitung 200 tadi? Ngitung cukup 200. Ini? Bukan lu ongkos. Ya Allah, mana? Kalung gua kagak ada. Kalung gua kagak ada. Gara-gara ginian ya. Lu apa-apaan sih mau disuruh-suruh? Habis deh baju-baju gue. Aduh. Emang keterlaluan sih. Kerja mati gimana, Ma? Habis semua tuh barang-barang nenek. Kalung gua, gelang gua habis, bawain lah. Mana lah? Kalau mukul jangan ngempos paha, ntar ada pingsan. Jangan ngerasain, lu kagak denger semua. Karena emak yang galak. Sewa lah, barang kayak gitu banyaknya habis pisan lu. Udah sayang sama cucu gua sekarang galak gebuk-gebuk segala. Kalau barang gua habis. Barang habis kan gua si Mamat yang ngambil. Lu kebangetan amat. Mak, barang apa barang apa? Mak, kita lapor aja Mak, yuk. Lapor sama ke Pak RT sama kelurahan yuk. Gua mau laporan. Apa sih? Gua mau laporan. Gua mau laporan. Lu juga ikut. Gua mau laporan, ayo gua pergi. Awas. Dari rumah apa sih? Tahu gambar yang tadi mana? Kayaknya sih kelamaan, RT. Jadi bagaimana? Dia bawain perempuan, katanya baby sister. Saya ngeluarin duit gajinya sebulan 150.000. Jadi diambil 3 bulan per stot. Jadi 450 saya bayar. Terus anak saya disuruh pergi ke warung. Dia minggat. Bukan saya yang disuruh. Apa lo? Apa lu disuruh Ya pergi? lu memang konyol sih lo. Ini lo. Bisa diatur tuh urusan, ya nggak nih? Saya disuruh Erni. Lu mah kalau ribut di mana aja jadi sih lo. Apaan lo? Baby, baby. Emang dia ngomong baby. Baby, baby sister. Baby sister. Ya. Merawat siapa? Nih, Nih, saya disuruh sama Erni ke warung. Baby sister merawat dia. Ya. So amat lo. Udah aja lo nggak pakai merawat baby sister. Udah aja di proyek ayam. Nah, kemudian sekarang dia pergi Pak RW, Pak RT. Pergi kemana? Pergi, Kabur. kalau ketahuan kabur. Bawa semua. Bawa barang-barang saya semua, barang Kabur. biasa. Iya, kabur. Kabur. Kabur bawa barang. Perhiasan, Emas. emas. Emas li dibawa punya dia, dibawa baby sister, kabur. Iya kalau dia emas, ini tembaga. Barangnya. Barang-barang semua, segala kartu-kartu saya dibawa. Iya sekarang begini, nanti bisa saya usahakan, saya cari, ya kali. Iya. Pokoknya sampai berhasil. Yang bawain dia nih. Ini dia bang perempuannya nih. Berarti dia terlibat. Ya. Kali lo. Dia makan sogokan, Pak Dia RT. terima duit waktu itu. Iya dah, nanti bisa saya atur dah. Pokoknya saya kalau nggak diselesain buru-buru, saya laporan sama Lurah. Nanti saya cari Bu Noli, tenang aja Bu. Jadi asingkan sama dia. Saya juga nggak mau bikin kecewa warga Lihat saya. perhiasan saya sampai habis begini. Ya, nanti udah saya atur. Segala Ini tuh. lah segala surat-surat janda saya dibawa buat apaan coba?